Isu nga lusok-isugan tayo nagdi torsurat kakabsat ko napateg digitoy akay papanan na. Tadi gitoy akas ladawan iti tao ken ladawan iti nine spirituan abanag. Tadi gitoy sa timang panpanetnek kadi gitoy asorsorat iti linaon iti Biblia. Intay mo sa kimaten kadagiti kay papanan na nigitoy no kasano iti nasaya at apadagpamati. Ta kinuna na iti muna a Korinto 15 iti 45. Kastamet nga adda anay surat iti muna a tao. Ni Adan imay nagbalin a kararwa a si bibiyag. Isu nga iti padakayanak da nagbalin linalasag so dayta ngem iti maudi nga dan nagbalin amaysa nga espiritu amang biag tajuray na tayo dan isu dayti iti mang bibiyag kada tayo iti kinapateg tinapudno apan nagpamati tadi gitoy isu iti mangisorsoro kada tayo no kasano itin tayo panangala wenno panagramid kadagiti banbanag ngayon tayo panagsuksukimat itinayusan asorsoro. So kadagiti kapsat napapateg digitoy ngayon na ibagbaga. Iti mabasa ito muna Korinto 15 iti 46. Ngem saan nga imun una iti nine spirituan no di ket linalasag ket kalpasan na nine spirituan. Suday tatin na ibagbaga ta adda tayo silalasag palagit ta ngem iti kalpasan na isuday ta agbalin tayo betlaeng nga espiritu tayo sukar tinagapuan tayo gapo ti espiritu nagapo sa dingato ket ditoy itin tayo pakasubukan no kasano iti kaadda tayo daytoy alubong ket in tayo medlang isubli iti bukod tayo nga espiritu iti Dios so dayta iti kay papalan na ken kabuklan na takin una na iti umuna a Korinto 15 iti 47 daydi mon una a tao nabukel iti daga naindagaan ngem daydi may kadua a tao nainlangitan. So dayta ti bagbagana nga awatin tayo kadagiti kay papanan na. Kadagiti kapsat na papateg digitoy ngayon na ibagbaga. Adal pakasubukan tayo no kasano iti pondasyon iti Dios ngadda kada tayo no kasano tayo nga aramaten. Akas natipker. Ta kinuna na ito muna Korinto 15 iti 48. No kasano daydi naindagaan kastada met kadagiti naindagaan ket no kasano iti daydi nainlangitan kastamet kadagiti nainlangitan. So digita kabsatin na ibagbaga no kasano itin tayo padagsukimat ken padagipataros tayo kadagiti kay papalan na. Iti umuna Korinto 15 iti 49 ket no kasano daydi naindagaan maala tayo met iti ladawan dayjay nainlangitan. So kadati kapsat nga dakkel iti inanama tayo digitoy akay papalan na. Musta no aramidin tayo laket iti rumbeng ngayon tayo aramidin kas kinasayaat iti unos iti panagbiag tayo. So nga dito kapsat ngayon nakipapaabot kada kayo gapo ti Facebook online Bible study ket digiti kapsat in kayo i-share nigitoy ket intay tultuloy kadagiti kay papanan na nigitoy alinaon iti Biblia ket agyaman iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.